Dihami, gondang lihat-lihat di. Tempat semula deh, kembali tempat semula. Kembali mah, tu tempat semula. Oh, madingan anak. Dia muna sa luhod na buru bere nami amang buru na buru wala rakbo hita na mabuat tuan ni ulon tahun adorak suhudu dia ami di nama jalo godang hubasa tami ma pertikit tuan muna jalo hamu ma godang muna amang permusik nami nga marsede podo bihami dohot hula-hula nami gabi sa usob bahami tutu hula-hula nami kami pergelengon na buruna song-song nang buru sa badan na kamu mah nau partusi gabi siya juru mula topah siya juru
mula sobah be kamu ma godang mula-mula las badumu ma tu udah Langsung sobah. maraja nami. Sila mula-mula udah sudah. Sabor tami. Mano dulu nami. Kita mau godang sobah. Marhite soba muna do 10 jari-jari pada do pasapul sada si majujung. Lasroha nami asa ditangyang ngami tu akari na mangiutu ada mata de bata. Dia musalud na boru bere-bere nami yang boru do na boru nami. Asa tuata ma nabaya kasilas ni roha pasu-pasuna dihamuna. Sinur na pinahan gabe na niula. Ya tudolok kamu mangalaka apa baga na lomak tuturuan mangalaka dapotan mual na tiyo. Asa doon matua musaw ni do ina tua-tua. Pinatiko kujur tutopi ni tabian. Tu dia bihamu mangalaka tu sima hamu dapotan na kaparsaulian. Bona ni ekpuli di dolot ni sitapongan. Sa itu dia mu na uli martaba ma aka sinadongan. Amang boru do na boru. Dinang roha mu nakin mano-pano bahami. Asa nuaipe neng roma muna hami hula-hula muna marmeme hamuna. Manabi-nabi hamuna. Hamak permusik kami. Damang ma godak sa purmaroroti.
na dingga sata ka pasu-pasu pasato dia bata tu saluhuna poparan ni na tua-tua kari na mangiho amak par musik ngami asa tinahu multio bina itu panuhatan bedamang magodak si tio-tio los padumu ma tu kodak kasatan Di partikianon pasat taima son jujur ngulu ni na tua-tua nami nang istang di jolota sararion. Parjolo mahu pabuah hami ya upung nama mamu parihami salu na ima opura zaman dungo mangalap burni rajai boru simorakir. Ya upungon dua ma anak na ima na parjolo mai opuham pandotek mangalap ma burni rajai boru simorakir. Jala tulu ma yanak konna sida ima sada sadum sibuya mangalap burni rajai boru hutapea napa duahon Julianus sibuya mangalap burni rajai boru huta barat napa tuluhon Domitian sibuya mangalap burni rajai boru pangaribuan jalo pung nami na mangalap boru hutapea ima mamupari bapak nami ya bapak nami on na margoar may Wilson sibuya nahinan mangalap inong nami boru siregar na tapado-pado pon jala marhamulion ma inong nami taos 1150 sia jala mar peparan ma inong nami pitu ma hami bawa na parjolo mai ima sahala tua mangalap boru ni rajai boru siregar na paduahon ima ama Jepri siboya na mangalap burni rajai boru lubat towing na patuluhon may ama Jerickson sibuya mangalap boru ni rajai boru harap na paupaton ima ama Patra Jogi sibuya mangalap boru ni rajai boru na 70 na palimahon ama Roy Andre sibuya mangalap boru ni rajai boru silalahi na paunopon aman Henrico sibuya mangalap boru ni rajai boru purba na papituhon ima ama Marta sibuya mangalap boru ni rajai boru silalahi ia pahupuni nang namion nunga adong naung marhasohotan tu boru ni rajai boru sinaga jala dua ma yana konna sida na parjolo mai Oscar sibuya na paduahon ma Stefani. Jadi genap ma pinopar ninong namion sudah 40 halak. Ima pitu ma yanak konna, pitu ma parumain na. 20 tolu ma pahopu tabasada mai pahopu nang namar hasotan. Jala dua mai ninina. Ya inong namion tubuh mai tanggal 20 tolu bulan 5 tahun 1974. Jala moding ma tanggal 10 November 2020 jadi marungur ma inong namion genap ma 20 tahun 6 bulan tarsongoni mana boy songon jujur ngulu na boy tar paputohon hami tu hamuna mangido ma hami dia katang yang muna asa tetong asada rohanami saluhuna kapuparan ni na tua-tua namion nang dia kana mangulahon akaulaonon sa patarunan no tuingan persatok kinani asa totong maramoti Tuhan asa tong lihat kamu akatang yang muna asa tong dibaca kai pasok kami saat tunamula anon sia-siatar ima tangana persatok kinani songon ima ufasat tami tu hamuna songon jujur ngulu molong akan orang lobi mengido ma pami moliate ma dia mubona suhuton na pasahat jujur ngurut na mahami manomu-nomu salut na horong yak katulang kami bedam ma godak panomu-nomu Grabe kayo. mundur Jamu baru namin
jalo si Peritonde. Saya terumah kira dia kamu nak. Di sama mu di sudut ada. Di boru nami. Di jalo si Peritonde. Oh isoma. Oh dos kita. Di sama sana. Halo. Mundur tusuk. Halo. Tusuk. Bonane hari do perjulu. Bodan dari. Alana hubuk kami do ison songon patudu ni holong nami ima dinaung huber kami jumolo naburu namion saur matua alani hubuk kami do ison ulos tor rabu hulus na gajang anggiap matutu gajang umurmu pinopar ni naburu namion di pudian nyarion sadahamu dia ka ulaun sormatua suak songoninang di pudian ni naburu namion gawe hamu ditinggalhon naburu namion molotuk pe songonon non ibon namion non ulus songon sigejang rabu tuamu pinopar ni naburu namion las maruhamuna adong do hupatu pahami 5 sian bonanyari nalau siai ulus holong tu pinopar ni naburu namion ang buru rona mahami pasahat ulus holong nami tu ama naburu nami baik kamu mana godang nahu bartusi. Namion nang manyan di bagasan lasniro hami ala huber kami denggado sadado hamu betua mabayan tuani naburu namion asa dohon masono sono indok neto tua balitang mapagabi tumudal hot si taduan arimo do huber kami gabi ala na olo do gabi hamu marsi pauloloan Matu alanya mang bro rodo hamisian bonatulang mabuan ulus nagajang ulus toro rabu nalau mangulo mabuan tadani holong nami tu pinopar ni naburu namion jadi na perjolo si pasoton nami songon na perjolo naking may sada ma tu amang buru nami na martino dohon sada tu iboto ni amang buru nami sada tutubu ni naburu namion
suang songoni sada ma parsanggoma tu pahuppu ni na boru namion. Sada mai muse tu nini ni na boru namion. Gaya bitulah. Songoni ma asa mangara di hama mang boru. Itor jongjong malima deh. Lima. Nami ala naing pasaton ulos hama sitor rabu mahami tu pinopar ni na boru namion. Baik kamu majo nahubar tu sih. Na buru namion denggat di bek kamu alani las roh nami melutuk songonope di haroro nami las maruhamuna melutuk pe na torop sopigan non ulus na boy sipatoton nami tu hamu pinopar na buru namion ba las maruhamuna. Imba tu tulang. Jadi sian bona Neng Roma kami hula-hula tulang robobot pasahaton ulos sitorok rabu ulos holong tu pamuron nami alani baik kamu majo musik na hobar tu sih. Dinanaing mangulahok kita ulau sarmatua tu na buru namion lau si soman non manguduti kita pabuanon tu tanah persotok kinani ima tu bona pasogit. Jadi hirasongon pangaturan ni ulus nanek si patopon nami tu hamuna paparan ni na buru nami terlumobi di amang buru nami do na buru nami di son. 5 matong si patopon nami amang buru. Gabira jana mi gabira. Masada tu keluarga ni hela nami na paduahon tu pahopu hela na patuluhon parsarama tu paparan ni na buru nami na motingon. Itor maju. Dihamuakan martido maju salat. Saramay tu paparan ni na buru nami ng sormatuaon. Na papaton parsarama tu pahopu. Pahupu Saluhut lagi. na. Pahopu si siyan na buru nami on. Persadamay. Jong. Bolo na mangulo si Toti muna sa sudin na paparan ni na buru nami tuhat tayo do. Jadi satu hatay maita macalo aka paso-paso na sanggiat di persormatuan ni na buru nami on 7 luanon. Sa tubo maaka silas ni roha museng 7 luanon. Jadi di hamuna permusik ngami. Neng Roma kami neng wadapoton keluarga ni na buru nami on paparan na baik kamu majo musik na hobartusi.
patikia mo siya, tu dia may tamang alaka mang buru nami. Mulai ate mak. Itulang dinoksata muna tupogo ni alaman nami pangataran ni anak pangebasan ni boruon di narapita pado bakke ni dainang nahuholong yami di hari nauli hari nadengka di hari sadarion di nongdos rohani seluda peparan ni na tua pas tupahon ada persarumetuan ni dainangon rodo hamuna katulang nami hula-hula nami tung masalah roha nami nakidi naukpasahata muna perbueni holong muna marhite akka boras spiritodi songo sikat ni emene merludu asa tu akarina mangihut dio hami salhuna terlumobi ma di poparan ni dainangon ulpa saloman pirma to dinami luju na ngakapasamotan asa eme di tabetua parlinggo mani si borok amat tadi batado si leo tua salhuna ma pino parina tua di parorot soksoni dia mu akatulang nami hula nami laus mangiu ma di pasahat tamu da kapar bue holong muna marhite akka ulos nagajang si torok rabu lasro nami mulai ate madiamu tulang jala toktong do pe mangido hami tu amu akatulang nami hula nami tu akarina mangihut asa toktong buak kamuna hami akapergeleng muna terlumobi salhuna poparan ni na tua asa nu pe raja nami laus dipertikeno mau pasatami songon akasoba nami tu hamuna raja nami do tak kasih tio do aka jabar juut hobar tu akka pakatayon na udari diri raja ala tortor mangala jabar ro tuk sohon dia pe raja nami akka soba nami lasma rohani rajai dak sunda pudung agia sosakot palia dak sunda sobaon hula agia pe si baenon na sosadia holan delan nami marsobahamu raja nami do 10 jari-jari pas 10 sada si bajuzung tung lasma rohani rajai dihamu bona hasuzo na sa termangarade mahita dihamu damang ma na partusi Gabi mo. Bonani hari si morak kerete yang berjulo bonani hari si morak ini do bonani hari si morak tuso pasal tamu jaba bonani hari si morak bonani hari si morak bona tulak si morak terpasal tamu dua bona tulak robot udah galu tulak robot apa masih Olha, hula na poso, lupetobi. Sadanai Jabar.
sopa nami na pasatami raja nami lasma rohani rajai tuhatama na pasikopon akapasupasuna upasatami mak bertiket tuhamuna tulang nami hula-hula nami. Tinahu bual tio binai tu hasahatan. Baik damang mas tio las pasahat ma tu hasahatan. Gabi mo gabi. Unomu tulang nami rajai utapia. Bedang mangkodak panumuno ni. Gabi gabi. Langsung main pasar. Asa luduma tutu akan nauli luduma akan adengkan paso-pason de amat taribata tutong-atonga muna salu na pinoparina buru na mi tujulan ni oreon. Matutu tulang. Asa pirma poki tutu baul-baul pacalonan. Pirma ka luju-luju manang aka pangomuan. Matutu. Asa purung may nagabi balian jengga-jengga nagabi pinasa. Otik sosaria perbuai pirna pasat time naking tuhatama yang gona manggoy paso-paso na. Matutu. Sony ma hata perbuai pirna pasat time tunga-tunga muna. Siduk buti mami. Kami alanek pasaton ulos na mami tu pinopar ni na buru na biyon baik kauma na obartusi.
rohamuna di pasu-pasu tua surya ka nani sakaban ni rohamuna tujulan ni areona de. Songon anggara dasar ta sak kita tuh hita don nak pesu isi juga tamu nang ibu hamu jumlanion. Sedi pasu-pasu tua mohon bu di pergona kamu tujulan ni areon. Si titi masih opa gulang-gulang rau pengarau na. Otik so sadia anggara dasar ni pungwata lasmar rohamuna majalon. Sirup buti mami. Puraja lagu buti. Oh lamang bro. Sokon nang manggohi gokodo jojo nami tuhamu na tulang kami. Di parsaruma tuan ni dainang na huaholongi kami na taholongi. Rodo hamuna tulang nami utapi do uduran. Dinoksata muna tupuguni alaman nami pangataran yanak pangebasan di buruon. Nakidi haroro muna tulang. Dihutinak kana tulang kami do. Boras spiritodi soko sikat ni aka emene merludo asa firma poki baulu pasaloman firma to dinami aka beremuna paparan ni tuon lucu-lucu nang aka pasamotan law soko ni matulang diutudiamu nakinaka ni napasaton ulos nagajak si torok rabu tu salhuna paparan ni tuon sama itu ninina lasara rohanami tulang asa bagot na marhalto dulu na marubian. Horas mahami beremuna na majalo. Martaba sinadongan dia mutulang nami na pasahaton. Tulang di daung di pasahata muna kolong muna tuhami akka beremuna paparan ni tua-tua. Di partikenor raja nami tulang neng Roma ami manoba-noba muna. Tukola nami bepa pasangapok kamuna marsoba do 10 jari-jari pas 10 sada si bajujung dak sudah pudung agia sosako palia dak sudah sobau kula-hula agia besi baenon da sosadia di partikenon nang Roma kami mendapat kamuna tulang permusing kami asa borat kami manoba-noba tulang nami badamang nau partusi di boruna. Salu na itu tu asanggia mas ona ni tua-tua tua muna asa bagot do namar halto na dia gata di robian ora semahami nama jalo lam tu gadana ma dihamu nama ale Matu tu loh asa pinati ko kuzur ma dito pinin tapian tuk tu dia pihamu tutu salu na paparan na buru na mion setu sima dapotan aka bersauli matu tu sa solo sa ma turodang ni bulan ngasa ulau saur madua ni naboro namon sa ma tutuhamu tubang gabian nang tupar horasan songoni ma sian hami hula-hula muna hutapia tulang muna hutapia sidok buti mami baik tu panuta panuhatan baik kaum masih tio-tio las padomo tu hasatan manomuno rajai hula-hula nami siregar badamang manau partusi
langsung matula terbanyo. Di baru nami. Terjalok. Terbaralia mabaralia. Oke. Terbarbaris lo. Hamu raja nami tupo gurunya laman nami pangatarannya anak pangebasan ni buruon dinarapi dah padu-padu pakai ni dainang na huolong hamayon asanu ay pepe raja nami upasa tami ma partike tu hamuna Boleh ate amang baru. Asa dapat mana ni puta si jolo-jolo tubuh asa pirmen na poki bahul-bahul pasaloman. Pirma tol di muna saluhuna poparani na boru namion marga sibuya. Luju-luju matong aka pangomuan. betul tu. Jadi di sopi hami ro sian hula-hula manang tulang muna. Mga dopi bakeni na boru namin ang bostang di pogoni alaman namarapang namarjualon. Lae saluhu na di hamu paparan ni na boru nami apalay di tikyon. Di son ro hami saluhu na tulang muna hula-hula ni na boru namion. Adong do diwak kami songon ulos. Ima nalau mangulusi tol di muna. Perhitian nami doon. Anggo na manggohi pasu-pasuna napasahato pasu-pasuna tongdo amata na mertua di bata. Jadi songo partodeng di ulos asai patorak kami so adorang so pasahatan itu hamuna. Siama ulos nalosi pasahaton nami itu hamuna. Neng pasahaton ulos sitor rabu mahami tu paparani na boru nami nong diala tu haton. Asapai dawang majo musik na hubartusi. Gabi mak gabi. Ni putus jolo-jolo tubuh asa tobak ni si malungo man na parlinggoman par sobanan ni si mamora sa isalpo ma akka nalungo si rohamuna tibu ma dapat akka silas ni roha Betul si tabatua doin na parlinggoman ni si boro amat tare batado si liat tua totong mahamu di parorot saha masulu saha tubotiat tiga ras nunga saha nakaningan ulau sa rumatuta matua tapatupa di parmoding ni naburu namion. Saya saha mahitaw natong sa luhut na tupang gabian, saha matu parhorasan. Sidok boti mahami amang buru. Dinarapi tadi baga satikyon padu-padu bakeni
ina na hualongi hami songon na manggohi goko dojuju nami dinong dusroha nami terlumumi mapoparan ni dainangon apala diari sadari omma dialiri nauli arena denggan hupatu pahami ada parsaur matuaon ni dainangon hubartu adat siabata kon na binukan yo puta si jolo-jolo tubuh tunglas roa nami raja nami nakidinok di pasahata muna kaholong muna parbuih ni holong muna merhite boras birito di songosikat ni namar ludu asa firma pokki baulu pasaloman firma to dinami luju-luju na ngaka pasamota laus di yuduti raja itu na pasahaton aka ulos herbang ulos sigajang rabu asa bagot na marhalto dulot na marubian asa oras mahami para galengan muna na majalo martaba sinadongan dia mula-ula nami na pasahaton raja nami di baga seperti kenon neng Roma hamu madapat rajai songon na manoba-noba rajai gabi abang burus Holanda pasapor rajai marhite marsoba hami dulu 10 jari-jari pas 10 saya si majujung ido atani na dua-dua dak sudah pudung agia sosakot gabe balia dak sudah sobaun hula-hula agia si bainon da sosadia raja nami raja bolon ala dipsidu anon ulah udah ada pertuat ni na dua topa to bauta husaka pirohanami do ala di bona basogit do di pebatan siantar no suatu noto bakken ni na dua-duon Tudian na nga naparsatok kinani mulutukpe apala di poguni alamanor raja nami hami mulutukpe dakupanako kami behamu raja nami tu bagas nami akan nahubar tu siya bata kotai tung elit mahami siya nakaparkekelengom muna tung di poguni alamanomma upasatami aka soba-soba nami alay turbangiwan do duk sala sa ilunon iktor borhat na bahami borhat na bahita lau pataruhod day nangot tu dianda nga na parsatok kinani alay toktong do pehami mangilo tu hamu salud na ulaw na nami asa toktok kami buak kamu ditangyang muna terlumobi ni pataruhon day nangon asa tuhata na masuhami di perdalan tulus satu na patarun nami tu dianda inga na parsatok kinani manoba-noba muna permusik kami badamang ma naubartusi
Di masih pau dong les di rumah. Hulio dik sosadia na buyo pasatami raja na milas marohani rajai. Tuata ma yang guna pasiko pasu-pasuna. Pasatami ma tu raja sa di pasiko rajai ma. Jadi mau lihat yang Jabar Juhud dohot ai si tio asa dohonom masona di putas jolo-jolo tu asa bakar hal bagok namar hal to menanna nagiatan di Eurobian horas mahami nama jalo tugadana dihamu sikap ni nama ngalian Kayak betul lah. jadi dihamu amang buru nami sayang giat mak tujulan nyarion ditabai Tuhan akka pasu-pasu dihamuna dilian akka gabinina niula sinur nabinahan tungtu dia biha motong mangalaka saya disima hau totong di ramot Tuhan sidok poti mahami amang boru mau lihat ya mak Hilala roara tu tulang pasiko tulang ima tu. Gabi mang gabi. tinahuin na mul tiyo baik tu panuhatan baik damang masih tiyo los padu matu Gabi, hasatan gabi. nai Dia muna ula-ula nami raja isirega. Korhot na mahami manomu-nomu saluna horong ula-ula nami. Dihami akka na bertino doon ula-ula na poso. Bedamang nau partusi. Dia munguru nami. Bangaradia mo kancalo seperti itu sian. Horong ula-ula na poso. Ugo para ni mang buru nami saluhuna. Gabi raja nami gabi. Horas madihamu. Horas ma raja nami. Ima tutunung asahat tami di tongani bagas muna di alaman permiaman ni anak permiaman ni buru. Roh kami tuson lao madulo di nang matua na buru nami nang bostang di julutan waing. Di tikyon nungo pasahat tami bora spirito di imagati ni eme namar ludu. Songoni dok ni upasan ni situ tua ima dohonon. Pirma poki bahul-bahul pasalongan pirma todini hamu sudah gaparani na buru nami luju-luju manang aka pangomoan Matutura raja nami. di hamu amang buru nami dungrisya non pasahaton hatani boras pir mananggatin eme namar ludu nami aka ulos holong tu hamu gaparani na buru nami di son
Hupasahatay majo mo saya pertikianon tu silalahi. Idoan ada dua silalahi tu cuma tu prima poki bal-bal persaloman. Prima to din muna sude aka pinok pernah boruon saya luju-luju ma dia muna aka persaloman. Imma tutu raja nami. Soalnya itu tuh pas kon di imaha parudul nami nak kaning ala adong di bok kami songon ulus gudang rabu ba laus anoma di pasat kami asa di pasat aka hanami yojo ima songon bubuan nasi dahata Gabi raja nami. Ulati ba pasat kami batu tung masay do roha bolong di pikiran alay napos do roha nami dihamuna pergelengon ni naburu namion ibere kami seda dohamu dos do tahemuna dinalaw pabor hato nan noni manaburu namion tu ngana persakku itu kena ini ati pesongoni diharo nami naking mabuan eme na marludu do boras pir na todi asahatan ini tua madokon pirmen na tong poki bahul ma persamotan pir mana todinya ka pinoper na buru nami jalan luju manang pangomuan ima kata nami di pasat kami mesti tuha nami alalau pas haton uloson nama kami tua mang buru nami nak tua ke nami asa di bedamang ma musim no bartusi bulu boy Tuhan Yesus. Marhiti tamiyang nami, tuhamu sudiga paran yamang boru nami, na boru nami di son, naung jumulo moding. Alani dihamu, perhitia don pasaton ulos holok kami, ima siar robongan ni hula-hula muna na 70 nadong di luar tahun, air molek sahatu ukui. Jadi dihamu goparan ni na boru nami di son, unang bere kamu nilai ni uloson, holong nau petuduh kami, asa anggiat marpanangi amat tadebata dileom madihamu 7 lanon si gajang umur ganjang sian umur ni naburu namion sonari pendek pacahaton nami malas maruhamu las rohan nami nak pacahaton ulo so dihamu permusik nami gabi mang gabi baida mang ma kasihnya seperti sungai bado cocok dong baijo holo na solo mumai ale na sumuru ima Tuhan Yesus ai torope ale na dihasiagano sarunai masari
Isero ale ale ka naso olomu bai ale ale nasuburu iman Tuhan Yesus. Upan narong lututu di bok kami songon ulos rabu ima dinamang ulosi daging ni akka pinoperni naburu namion on hola mangulosi di alianggo mangulosi to dini pinoperni mangboru namion ola namat tadi batado songon penamang mangboru son ulos na pasatami tu hamuna ubusira balas marohani hamuna akka pinoperni Gabi rejan gabi. asok sonin namang mangboru di son narong di bok kami ulos 5 lebar. Oh lo rejan. Oh, lo. Jadi perjolo mau di pasat kami mah tu ibo to rabu segat jangan nama kami. Baik kamu mah musik nobar tu sih. Babu Tima. Pasu hami ya Tuhan sayu seho damemi saya peho tangan mi Tuhan leho tua gogobi di portivio baik mau Tuhan haba orang lilas di roha tuna marsaki tuna langori gabe pangapuli pasu hami ya Tuhan sayu seho damemi saya peho tangan mi Tuhan leho tua gogomi di portivio baik maaf Tuhan bawa orang dilas di roha ora Kalau pasaton ulus rabun do ulus nagat jang tu boru nang ima pinoperni na boru namion bema musik na obar. Gabi Sai soho tu silambi Yesusi nganaku uala mabaudisi ribai Masaton ulus setor rabu merito nakapaso-paso so paso hatan na tuwa mana dokonon nami asa gajangin na tiang ni rumah gajang amma tiang ni sopo asa gajangin na umur ni na may tuwa ba tung gajang na masay umur ni na poso doa kaleko tasong nima jadi amang pande nami bahay majolo di napasaton ulus setor rabuhan marition holang nami mamereng pargilingon nami bahay majolo nahobartusi